Сэмэн Сүргэн оҥорбут дьыалаҕын үлэҕин. Оҥорбут дьыалаҕын үлэҕин үгүстүк кэпсэнэ сылдьыма, бэйэҕин арбанан хайҕанан эн түөскүн охсуна сатаама. Үтүөҕүн өҥөҕүн ааҕынан эн ааккын ыытыма бука диэн, ханнык да түгэҥҥэ бардамнаан дьон аатын түһэрэ сатаама. Үлэҕэ ыктаран, чэ баҕар, хабардык балбааччы саҥаран, бэйэҕин үрдүктүк туттаҥҥын киһини хомоттуҥ соһуччу. Бу киһи этиллэр чахчыттан эйиэхэ букатын хоргуппат, эн санааҥ ис кутуҥ өһүөнэ өстөһүү халҕанын арыйар. Итинник гынаҥҥын эн бэйэҥ инники кэскилгин быһаҕын, хомоппут дьонноруҥ ыар тыына ыччаккар сэт ууран кэбиһиэ. Саҥарар саҥаҕын сыаналаан, сыыспыккын эн билин киниэхэ, суобаскын эрэйдии барбакка, сэти-сап бырастыы гыннаран. Сыыһатын билинэр майгылаах, ийэ кут сырдыгар сыламныыр, дьонугар үөрүүнү бэлэхтиир, махталга сууланар дьылҕалаах.